surat Al-Kautsar. Salah satu landasan hukum perintah berkurban. Inna, sesungguhnya kami, a'tainaka, ku fi'il madi mudhari' atau amar? Madi, kena santai. Mang tamatan pasia ya. Pasia. Kalau di siko ngaji takui wa. Rantamatan pasia sadanya. A'tainaka fi'il madhi, kami telah, kata kerja lampau. Kami telah memberikan kepadamu. Siapa di siko kamunya kara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau Al-Kautsar. A'tayna, telah memberikan. Kata-kata a'ta, ada bahasa buat Bapak Ibu baca Quran. Fa amma man a'ta wattaqa, kan. Kalau kata-kata a'ta itu memberi agar dimiliki orang tu. Diagihan, apa soalnya? Ini diagihan. Diagihan tapi untuk dimilikinya, bukan untuk sementara waktu. Kalau untuk sementara waktu namanya basalangan, kebagihan untuk dimiliki. Artinya kalau untuk dimiliki, tidak akan diambil dari Allah ni dah, telah. Pacik salah, tidak akan boleh minta lah. Bulik engkau nam punya, telah. Anam bulik untuk Nabi, nam punya untuk beliau kau, nam bulik beliau punya tu Al-Kautsar. Dalam hadis surat Muslim, hadis surat Bukhari, banyak hadis sehingga ulama mengejaan mutawatir hadis tentang Al-Kautsar. Derajatnya sampai mutawatir, setingkat di bawah Quran. Atau Anas bin Malik radhiyallahu anhu menceritakan kami waktu itu duduk-duduk aja Nabi. Salah satu hadisnya. Lalu beliau tiba-tiba terpana. Karena melihat sesuatu yang indah kan tapana. Tapi tidak ada nampak di kami yang beliau caliak tu dah. Cuma nampak beliau sedang tapana, saking bantu Allah nampak rancaknya. Kemudian beliau mengangkat wajah beliau mencaliak terpana tadi, beliau angkat muka dia. Lalu beliau bersabda setelah itu, baru saja diturunkan wahyu kepadaku. Maka beliau bacalah, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tahukah kalian apa itu Al-Kautsar? Kata Nabi setelah baca ayat itu. Maka sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Dan Nabi SAW bersabda, Al-Kautsar adalah sebuah telaga di surga yang Allah berikan kepadaku, yang mana setiap orang minum di situ tidak akan pernah haus selamanya, tidak kau yawih selamanya. Di kalau di sarugo ndak awih tu ndak orang minum-minum. Pakai kira Pak jawabnya. Nyor minum Al-Kautsar kok ndak awih orang selamanya. Tu ba orang minum. Jadi minum orang di surga tu bukan dia awih. Tapi karena nikmat. Nak mencuba je, saking nikmat. Karena kalau minum karena haus belum tentu nikmat. Dek nikmat, dek lama, alun tentu dek lama, dek awih. Kadang dek paruik litak sama lado yang maco selama aja dek litak. Bukan dek lama, tapi dek litak. Sudah pulang ke sawah tu misalnya. Oh panih tu salat zuhur. Sudah luai letak ni orang rumah nasi yang ngik, mangga juju ngik. Tambah lu abuih pucuk ubi, jowok taruang.
tambah lo yo panggang maco kukai. Agih lo sambala dowo. Deh. Atu lama tu. Dek adik litak je bercampurannya. Litak iyo lama iyo. Tapi ndak pasti lama. Tapi kalau di surat sarugo makan minum itu karena lama. Ingin je mencuba dek lamanya. Bukan karena litak. Disebutkan dalam hadis penduduk surga itu diagih kekuatan 100 kali kekuatannya di dunia untuk makan dan minum. Terus apabila perut mereka telah penuh kecil. Nah, kalau doa kan sangih leh. Nah, selama-lamaan lah makan. Kalau dah sangih perut itu ada lama leh dah. Maka kata Nabi, apabila perut mereka penuh, maka mereka pun bersendawa. Tiba-tiba perut mereka kosong. Kosong bila. Batu tuah lo balik makan lah. Panuah basindawa lo balik. Kosong lo balik. Tuah lo balik. Mari tu salah sarugo. Jadi tidak ada antinya lama. Sehingga ada cerita saja. Menggambarkan baan nikmat. Kan dalam salah satu ayat Quran, wa talhim mandud, dan pisang-pisang, buah pisang yang bersusun-susun. Banyak susunan buah pisang. Lalu makanlahnya. Nama kan duduk di kursi sambil bertelakan. Muttaqiina ala furushim. Mereka duduk bertelekan. Dia teh dipan-dipan, dia teh bantah-bantah. Sandal-sandal lamang surau. Sandal lamang, lama. Makan di sualah makan pisang dari bidadari itu. Pisang. Menggambar kalimat. Makolah makannya ditanya dari bidadari. Lawara apa makan pisang? Itu kecil. Aku nang kedua. Nang kedua. Tu kecek bidadari, celiaklah ke belakang. Rupanya hampir setinggi kepala no kulitnya. Kulit pisang tu belakang. Pinginnya ngecek aku nang kedua aja baru. Menunjukkan saking lamanya. Itu gambaran lah. Saking lamanya. Nah begitu Al-Kautsar. Asal Kautsar ku asal katanya kathir. Seperti kathir. Banyak kebaikan. Banyak nikmatnya. Salah satunya itu tadi. Si anak minum ndak kawawih salamunya. Itu salah satu. Tapi kasir banyak. Ndak Allah sebut enak. Tu nam banyak tu. Mudah-mudahan wak cuba esok. Itu. Mudah-mudahan termasuk wak yang mencuba minum di telaga Al-Kautsar, telaga Nabi. Fasalli li rabbika. Maka dirikanlah salat karena Tuhanmu, karena Rabbmu. Wanhar, dan berkurbanlah. Fasalli di sini dirikanlah salat. Kau ada 3 pendapat baik. Pertama, salli di situ maksudnya doa. Berdoa. Berdoalah ke Allah. Banyak-banyaklah berdoa ke Allah. Dan berkorbanlah. Kemudian pendapat yang kedua, mang salat subuh, zuhur, asar, maghrib, artinya dirikanlah salat. Pendapat yang ketiga, fasalli di sini salat Idul Adha. Dirikanlah salat Idul Adha dan berkorbanlah. 3 itu pendapat. Kemudian wanhar. Asal katanya inhar. Inhar. Inhar itu artinya dada. Kalau dada dalam bahasa Arab sudur.
Inhar ku adalah bagian dada untuk meletakkan kaluang, dukuh. Ya. Kalau sudur itu sadonya seluruh bagian dada. Tapi bagian yang hanya untuk meletakkan kaluang namanya inhar. Jika ada dalam bahasa Arab, kalau ada orang mengecek nahar tuhu, kalau orang Arab ngecek nahar tuhu, itu berarti uratnya sedang menembak nahar tuhu, ambo tapek memidik sampai ke dadonya. Kalau tapek di bagian pelataan kaluang tu, itu mati ujungnya. Nahartuhu, ambo menembak tapek di sikukah, bagian kukah. Dan lah yakinnya mati ujung. Mudah Pak Junet menembak. Tapek sikuk, kira-kira mati nak mati sikukah? Mati, tiko nanti buat. Ada lah itu. Nah, karena mati, ujungnya menembak di siku mati, makanya inhar itu artinya, nahar itu artinya menyembelih. Memang menyembelih itu tujuannya sampai mematikan. Dan salah satu adab menyembelih, tidak boleh lama matinya. Banang kacapeknya mati. Maka pisaunya harus tajam. Itu adab, Pak. Pisau untuk mendabiah itu harus sabana tajam. Dan tak lo boleh banyak tu merasai binatang. Ada ulama malah maksimal 3 kali. Maksimal. Siye 2, 3 lah. Makanya pisaunya harus tajam. Sana tukang dabiah pisau apa? Usawan lah, sangat tajam no. Karena adab, tidak boleh hewan itu merasakan sakitnya. Nyo sakit karena laka, je sakit karena tajam, kan tidak sama. Wak luko tu kan tidak terasa dah. Padiah tu lah setelah luko. Tapi pas jolong kanan itu tidak salah dah. Lah sudah tu tahu. Murid tu anda. Tak terasa di binatang. Wah, dabiah tu lah. Sudah tu senyum merasa sakit tak ada. Deknya kau meninggal, kau mati sudah tu. Tapi kalau ilakai matinya, itu lain lah, Pak. Lama rasanya. Marasainya betul. Apalah bawa ulang mengisahkan. Apalah sudah tu. Anu putih mah ambil lo bakarut lo ke dalam sekecil kan. Awak ulang lo ada kau ada. Tu tak ada. Tu zalim lah. Zalim. Tak boleh. Jadi wanhar itu berkorbanlah, sembelihlah dengan bana batu lah sembelih. Inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya syani'aka, apa artinya syani'aka? Sesungguhnya syani'aka ini asal katanya syana'an. Apa arti syana'an? Membenci indak badasar. Tah, jajak saya dan saya lihat nama tu syani'aka. Kan ada orang itu. Babulusan. Babulusan cuma tu celiaknya. Itu namanya syani'aka. Tak ada dasar dah. Tapi saya lihat jajak saya itu namanya syani'aka. Orang Quraisy kau tahan dia dibancinya ke Nabi itu. Tak ada dasar. Dasar untuk banci ke Nabi itu tak ada. Oh, dari keturunan, beliau keturunan terbaik di Quraisy. Suku terbaik di dunia kau. Suku terbaik di dunia kau suku Arab. Terbaik. Dari suku Arab itu yang terbaik suku Quraisy. Suku Quraisy kau yang terbaik itu Bani Hashim.
Keturunan Bani Hashim yang terbaik itu Nabi Muhammad. Dari keturunan Nabi ko terbaik di dunia. Bencinya kan ada dasar sudah. Tidak berdasar bencinya. Oh, dari segi akhlak mengakui seluruh orang Arab. Beliau ko berakhlak mulia. Allah pun memuji beliau. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguhnya engkau berakhlak yang mulia. Dari segi wajah, wajah Nabi kau. Separuh Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu separuh Nabi Muhammad gagahnya. Ada asalnya ketika beliau Isra Mi'raj, Nabi SAW bersabda, beliau diberi ketampanan separuh penduduk dunia, kecil Nabi Yusuf. Dan Nabi ko, cara ulama, kalau Nabi Yusuf separuh, maka Nabi Muhammad ko seluruh penduduk dunia. Karena beliau pemimpinnya para Nabi. Ya, ketika orang memuji-muji Nabi Yusuf, di tangan wanita-wanita Mesir itu terpotong gara-gara mencalik gagah Nabi Yusuf. Maka Aisyah radhiyallahu anha langsung berkata waktu itu, suamiku, siapa? Nabi Muhammad ya. Suamiku jauh lebih gagah daripada Nabi Yusuf. Kalau wanita-wanita Mesir tangan mereka yang terpotong, maka kalau mereka melihat suamiku, maka hati-hati mereka yang terpotong. Itu namanya istri bela suami. Orang menceritakan kisah Nabi Yusuf dibela. Gagah lelaki yang boleh. Dan memang Nabi Muhammad gagah, bukan ibu-ibu, lebih gagah. Nabi itu pertama namanya sifat beliau Hasin. Gagah wajah Nabi ko Hasin. Kedua Wasim. Ketiga Qasim. Hasin, gagah Nabi ko setiap orang yang mencelik tapana adanya. Itu Hasin. Kegagahan beliau itu tapana orang. Itu Hasin. Kalau ada orang awak nak mencelik orang gagah atau orang rancak, gagah nih, tu melengah sudah tulis. Rancak nih, tu melengah sudah tulis. Kalau Hasin kau, pasta calik tu, tidak mau matu di kisah no. Mana lah kekuat iman, tidak mau kisah-kisah dah. Amun itulah gagahnya rancak beliau. Tiba di nan padusinya awak laki-laki wah, tiba nan padusinya awak cilagakan, awak padusi rancak kan langsung tunduk pandangan kecewa. Tapi nak sekali kau yang nak muah dah, itulah kira. Bana nak malih nak muahnya dia lihat. Itu nan Hasin berarti tingkatnya. Ada Nabi itu Hasin. Sampai beliau hilang dari pandangan mata. Tak mau orang berlihat. Tu Wasim. Wasim kau dia teh dia. Tidak amuah hilang dari hati. Ada orang nak gagah atau rancak, hilang lah. Lalu polo, ya nak? Nak ada tekan ada. Siapa nak rancak nak gagah tu, nama tu. Nama yang itu tu, dia nak tekan ada. Nak rancak tu, nama banyak rancak. Tapi ketika Nabi melihat Nabi itu, setelah beliau hilang dari pandangan, sampai mati orang tak kalupa wajah beliau. Tak kalupa sampai mati, walaupun sekali bersama je Nabi. Awak payah memperkenalkan diri awak ke orang. Lah cok kadang sebabnya. Itulah lama sekian tahun kemudian sebab beliau. Nanmar siaran kan. Alhamdulillah memperkenalkan diri. Jadi wajah awak tak Wasim berarti dah. Tak Wasim tapi Asin mungkin dah. Kalau Nabi Wasim, tak artinya terbayang-bayang di mata. Terbayang-bayang tadi. Tak akan pernah lupa. Kemudian Qasim. Qasim kau kama dicalik rancak sadonya. Calik mata Nabi rancak, alis Nabi
rancak. Talingo Nabi, hidung Nabi manjuang rancak, bibir Nabi rancak, gigi Nabi rancak, fisik beliau, body beliau rancak. Kalau bapak ibu baca sirah Nabawiyah, Nabi itu punya bulu dada dari pusat sampai kaki. Maco. Gagah. Gagah. Beliau nikah tu umur berapa? Menikah poligami 53 mulai poligami. Bara tambahnya Khadijah dulu pertama. Sampai umur 53 Khadijah meninggal Khadijah. Ya kan? Meninggal Khadijah. Umur 53 dulu nikah. Istri dia 3 balik. Tambah 2 balik. 53 umur. Bapak nak usah lah kalau 53 kata. Kemudian kama dicalik rancak. Kalau manusia biasa enggak. Gagah nih. Pi sayang hidung ni pesek. Ada secaciknya. Rancak no lai. Pergi no jarang. Rancaknya lai. Pi bajarawe. Ada secaciknya tak. Tapi Nabi tidak bisa orang mencari cacik beliau. Cacat beliau tu tidak ada dah. Sempurna, Qasim. Gila nama anak Qasim. Ni dia cari rancak sadonya. Yang tu Qasim. Tentang Sadiqal Wa'di. Itu anak gelar Nabi Sulaiman, Nabi Ismail. Aku Qasim. Itu salah satu anak Nabi nama beliau Qasim. Kama dicalik rancak sadonya. Nah, orang Quraisy kok banci ke Nabi itu alasannya untuk banci? Tak ada dah. Syani'aka. Membanci tak ada alasan. Tak ada sen caliknya. Itu saya bahasanya. Tak suka sen calik Nabi kan. Tak sukanya dia membawa agama Islam. Agama Islam kau betul batuannya untuk keelokan orang aja nya. Tak lo pantas untuk dibenci. Maka orang-orang yang membencimu itu dialah yang abtar. Abtar ku asal katanya batara. Batar. Apa arti batar? Sudah sabalun selesai, itu namanya batar. Selesai sebelum sempurna, namanya batar. Kalau sudah sebelum selesai namanya Pak? Kalau bahasa awak nyalah bahasa sudahi itu lah selesai kerja kopi lu sempurna lah. Tagayang. Tagayang. Biasanya orang menggunakan kalau untuk hewan ikut kucing enggak panjang ikunya dah. Pontong. Kalau ikut kucing pontong tu namanya batar. Karena lu sudah lah. Lu sudah lah ya, ala sudah nah terakhir. Pontong. Kalau untuk manusia putus keturunannya. Seharusnya kan sambung kok. Nasab kok seharusnya kan ada sambuangnya. Sambuangnya harus ada. Salahuddin Al-Ayyubi bin Zuhirdin bin Bahrin. Seharusnya ada itu. Kok anak dulu binnya. Tapi tiba di Nabi putus. Bila kan bakok iku yang dibaca di orang Quraisy karena Nabi waktu itu meninggal anak beliau. Anak Nabi ada 2, Qasim dan Abdullah. Kedua-duanya meninggal di waktu ketek. Lebih kurang umur 2 tahun. Ikulah yang digalak-galakan orang Quraisy waktu itu. Anak laki-laki beliau meninggal sedunia. Kalau di bahasa awaknya pudua. Lah puduanya. Kalau orang Minang kan dek kapadusi. Anda ada para anak padusi
Rumah gadang lah pudua tu kan. Tak ada anak padusi aja. Pupui. Punah. Punah Pak ya? Punah, pupus, pudua sareng kamar. Nabi ko dianggap lah orang Quraisy lah puduanya lah punah. Tak ada keturunan beliau anak lelaki. Memang meninggal anak beliau umur 2 tahun. Ketik-ketik. Qasim meninggal. Sudah tu Abdullah umur 2 tahun meninggal lah. Lah pudua ni. Dan itu Nabi waktu itu memang sangat sedih. Karena bakal tiba di awak lah berdua anak laki-laki wak. Meninggal keduanya. Lain tu perasaan tu. Di orang Quraisy tidak dihiburnya dah. Galak-galaknya malah. Deknya benci tanpa alasan tadi. Dan Allah menyatakan yang membencimu itulah yang kapudua. Itulah kata. Nabi tidak akan pernah pudar, tidak akan pernah pupus Nabi. Sampai kini nama beliau pun masih dibaca-baca orang, masih dipuji orang, masih bersalawat orang kepada. Dan hikmahnya Nabi tidak punya anak laki-laki itu memang ada. Sedangkan dari Fatimah saja Hasan Hussein anak padusi dah. Lagi dia aguang-aguangan orang juga kini. Habaib. Sedangkan itu dari Ali sebenarnya. Kan anak Ali Hasan Hussein. Cuman dari anak Nabi Fatimah. Liamuh orang mengai-ngaian nasab ke beliau. Keturunan Nabi itu. Dan di orang Arab tak ada tu dah. Dan laku habaib ko di Yaman cik, di Indonesia cik. Itu nan populer. Artinya habaib diagungkan. Di Saudi tidak ada. Karena orang Arab mengetahui nasab itu memang laki-laki, tidak ada kepadusi. Kalau bagi mereka mengagungkan Hasan Hussein, kau berartinya mengagungkan keturunan Ali. Itu sama orang Arab, bukan Nabi. Karena Nabi kau tidak ada punya keturunan laki-laki. Tidak terbayang di awak kalaulah Nabi kau punya anak laki-laki. Aduh sampai kina, mu tu bakal aja orang sadonya. Kok tiba dia anak Farisi Kok dapat je keturunan Nabi itulah. Tu. Membayi bara pun kena japui. Orang Periaman ke ya. Asal dia dapat je keturunan Nabi. Tapi untung je tak ada. Itulah kira. Allah nak kata jadi kalau ada anak Nabi, anak turunan beliau. Tapi Nabi ku adalah puncak. Pucuk bahasa Arab. Kalau batang kayu tiba di pucuk ada tak detehnya? Tak ada. Maka di nasab terbaik di dunia tu, maka Nabi ku lah pucuknya. Nasab terbaik di dunia di Nabi pucuknya tak ada katanya. Memang selesai di beliau. Habis. Kulah yang terbaik. Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi. Akhlak yang terbaik, wajahnya terbaik, keturunannya terbaik. Dan pemimpin para nabi. Itulah kira-kira Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dasar tentang kurban. Syukran ya Rabbi, syukran. Hadaita qalbi, syukran.